Dyer mewn trwbl ac yn colli'r meddiant dros dro. Ond yna gwaith taclus gan Whitmore. Tybôn yw hwn. Tybôn yn edrych i holli'r amddiffyn. Martel Taylor Crossdale! O, arbediad da gan Mike Lewis. Oedd y bas yn wych gan Luke Tybôn i holli amddiffyn y Barri. Martel Taylor Crossdale yn defnyddio'i gryfder i droi, yn cael ei ergyd am gol, ond Mike Lewis yn y fan ar lle ac yn arbed yn wych i'r Barri. Bas ymlaen, ras rhwng Jenkins a Cottrell. Mae Cottrell yn gwneud yn ddau gyda na gynta, a mae'n cael ei ergyd trwy'r chwith yn syth ar Zach Jones. Wel, Jordan Cottrell yn 35 mlwydd oed. Gwaith da ganddo fe i gyrraedd y bêl cyn Lee Jenkins. Oedd hi'n ergyd nerthol ar darget, ond Zach Jones yn y fan ar lle. George, o croesiad da! O'r cyffyrddiad lleia. A oedd hi ar un o amddiffynwyr Hwlffordd, ond oedd y croesiad yn un mor beryglus, eto'n tasgu oedd hi ar yr wyneb. Mae Tybôn i fyny, a mae Tybôn yn curo Cottrell yn rhwydd. Y bas sgwar at Abruzesi. Abruzesi a eithaf am ergyd o bell. Fe neith! O, a dyna chi arbediad da hefyd gan Mike Lewis. Rhys Abruzesi, gapten ar y noson yn erbyn i gyn glwb taran o ergyd. Ond gwaith da gan Mike Lewis yn y gôl. Zach Jones yn dod o, mae'n ei gadael i gwmpo. O, nefodd wen. Reit ar ddechrau yr ail hanner. Ansicrwydd rhwng Oscar Borg a Zach Jones yn y glaw, yn y gwynt. Tomlinson yn dawnsio i ffordd heibio ac yn bwydo Sam Snaith. Dechreuad pwrpasol, Snaith yn ei tharo hi. Yr arbediad gan Zach Jones. Ond gwaith campus fanna gan Sam Snaith ar ei drod dde yn torri tu fewn. Oedd hi'n ergyd nerthol, yn oedd Zach Jones yn dda yn y gol i'w harbed hi. Mae Sam Snaith, Will Richards, Curtis MacDonald i gyd i fyny ar gyfer y gic gornel, a dyma Feel yn dod eto. Feel yn taro'r bêl, yn tyrru nôl. MacDonald! A Curtis MacDonald! O, bawb! Sy'n rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. Credwch chi fyth i gôl gynta y tymor hwn i'r amddiffynwr tal sy'n dychwelyd i'r 11 yn cychwyn heno, yn gapten ar y noson, ar ei drod chwith, yn casglu un peth ar ei feddwl ergyd isel, yn tasgu iddi ar yr wyneb. Heibio i Zach Jones yn y gôl. Yr ymwelwyr ar y blaen yma ar ddôl y bont. Kai Whitmore wneud unrhyw le y tro, ond dyma Martel Taylor Crossdale, mae wedi gwneud yn dda i ddal y bêl i fyny. O, mae'n cael ei gymryd o'r tu ôl gan Aidan Lewis. A Aidan Lewis, pa liw fydd y cerdyn fan hyn? Cerdyn coch! Cerdyn coch yn syth i Aidan Lewis. Wel, dim amheuaeth gan Hugh Jones ein dyfarnwr. Coch yn syth. Yn chwarae mewn i'r gwynt ar glaw, mae Hwlffordd, a dyma nhw'n dod. Bêl yn rhydd. A Iori Humphreys eto oedd ar cyfle. Ergyd trod dde isel yn taro am ddiffynwr pan oedd lle o'i flaen e. Dyma'r croesiad at y canol. Y Barri'n penion glir. Croesiad mewn, Borg yn codi. Jenkins! A Jenkins yn dod â Hwlffordd yn gyfartal. O, dyna chi gôl bwysig yn y ras am y seithfed safle. O'r gic gornel, Hwlffordd yn ailgylchu, y croesiad i'r canol, a Lee Jenkins ar ei drod dde yn isel heibio i Mike Lewis. Hwlffordd nôl yn y gêm. Yn uchel mae'n mynd tuag at Tybôn, mae'n curo pawb. Whitmore
Whitmore. O, Whitmore! Ergyd dda, mae'n cael ei chlirio. Nôl mae'n dod, Hawkins. Os yna lawio, na wes. Mae allan am gic gornel. Hawkins. Hawkins gyda Abruzzesi. Abruzzesi, rownd y gornel gan Corey Shepherd. O! A mae Mike Lewis wedi llithro. A mae Corey Shepherd wedi ennill y gêm i'r adar gleision. Corey Shepherd yn helpu'r bêl ymlaen. Mike Lewis yn symud i'w dde, i'w chasglu ddi, yn llithro yn y mwd. A'r bêl yn cripian, cropian, yn greulon dros y linell.